Pardon, milimen instalatera ni atal diku sigebo na peniro na benjamin diaro. Dom donatum puthot welcome back lo lintok richu channel lo ilitum karbiang long west east pen nongnam kache thangmu chotke difu hello ilitum karbiang long cm dr tuliram ronghang pen karbiang long lang mi se nengji alon do jot nangji pupen difu rong supia long flyover tame selam lo haladak tang podok dog lo kau pining populo sita mane odlang no tum ajo jirlo damsi haladak jume juno penchenglok mate kalar ki hitang kedro tang ajo pusita me pine kalar penaro tok thap tok frulam juno anta do lapen ame thang contact number kachipia kang anta do lasi lapuson sailang nu ke claim tum han ke insai vek nangji kalite monon phi pusita me abedo pompo lapen eme thang adimsi ke me senangji adimsi aro kacepalang nutu kacepate arthu pulote lage alon kedu o bang ta kalilo lapen kabuji thek bang ta kalilo hala number kacipikang along phone call si amunit phan bang ke neplong lo lapen alang li bang ta kacema hutu ne phan mane nang kelang un ac lapuson ke claim no pusi kaningje thula sila bangso alam klar kacipi lapen amunit phan nang litum langvek tha nang litum kacu baitong kaningje puima mate ahok putong nang letom kaningje putong Pardon, milimen instalatera ni atal diku sigebo na peniro na benjamin diaro. Nonisi viral det mane pada firewall lo viral lam the pasi samji kaduka we pha rekar biang lo rat phan pasita me achuning ri la tana hogalam ketani fansi ni ngalang iblo la tena hok peralam nang ke ni tame thangma chichini ni pinan chichimang haglo komanne ni tumhan reference college pangthek tek che huni tumasamsi nakelang e tonde kopine do ta tek bon la sopose ni ta number tok tekang lo la pen lam juno ke tok tekang la ge tum siya belong hang ke tok tekang alam ke asopata do kok lo masi namlang ni tumansi nomor la tok tekang masi Facebook lo anda viral la blo la ni nut nani tempat ayam nang la ne bang ko ayam nang la ne bang ko sin ni tempat ako yang pilo asini tumang ke ho pero la mang ke jong se ni tum yang se la son plan ve ko te ni tum number che tok te kang ji ma ta la lo ni yen tan ke jong se tum yang se claim ve ko te la pe a ho pe ko te ni tum hana yat a section action nang entan ni tame ni lin tuning ri adu ka vi manstar me viral non viral sami kaprek post video pen manne alam mate chung ong pen anang pinire te se patu lo tame chuni lilo pasi nili ako ni libar be la pen ke so che lang la pen blood report ta ni medical report ta do aso patani link chipak lang ko anta la hanon ni medical report lo asmi ni lo mi dam lo ni dia dari social lang pa ani di kenon lang ke bar si balong le lapen ni di ke balong ke akini yang lang ni itu go boys playground no itu kita practice bom non KPL ka demo premier league pa ana tini yang lang ni bori bora practice kita mutamne udah kan chorla non la KPL change non practice posi kasmi bidang tame cuma haglo apen non mang ni di chot soli waktu ngir po los tamin tumda chitong te tami ak tingulo awlo mategi aprang man chelang phan chot muthen non philang ke chelang ni kin lo masi ni tumbai ni ma chang ngal lo tum ngon chelang mang le chingkilong le ko som si ko yalo asi kandu ga wi ta majohan sistem ni ni tuning ri jelam mang ke ni libang ke claim iklong le ve akan ni libang ke ajar sini ta deng hai lo la kan action ang entam mi jong sin yang se chok che pro to ada pro plan politik plan lo kadom nili fan la son aku tinanang ko ke cicini le ko matong kita ko ne la son number kita kan ke
son ini intang le stok long lor ta kali dia ku son marune son nombor nang tok pikan kala jumlah itu ku banyak se nombor ke nang tok pikan masih besi ni di jenang itu selo ko son tong nang tok pikan wane dia punang ko lo la son son bulon ke ni direct hoyak hemben kam ke long ke fa wala mang ke lo ke long ni da ke sia long long ke la pa chipi ke ni di ta alang litum lam klar ka chipia teng plote alang litum ke claim nong le mane ot lang no tum mate ko mane pang thek thek the tum si lapuson ke claim amasi alang tuma kontek si hadak pirong pusi alang tum ning jepon sita ba du le claim pusi ta me labang so kamang ke chelang no da athema lang meseneng ban si ilitum cm sar da che paduk lo lapen wan bom lo kaprek lapan kapalang mi ya phansi aru ili bangke aprang aku huda tengsi patiar dun thu tung plote lake chelang nudak mate karbi tume ki vir pong taxi dak pensi dokok la si donatum labang so video yong si lang misen plote nang litum like comment ta pikang pino lapen share tha lapen mane monon pi bang ta me lapuson paklem kle da jia pha la si labang so video share non lapen like comment lapen nanglitum phan churup piklo nanglitum nang support pik nili non 10k subscriber ta me plengpo lasi churupar piklo ante la an cholo do me thak mi kardom kurwang thu